Ay guys, tinan nyo guys. Guys, tinan nyo, daming bunga ng nangkaba guys oh. Ano, binalutan ng sako na. Ayan oh. Ayan guys oh, daming bunga ng nangka oh. Oh guys. Ayan oh. Ayan pa sa taas guys oh, dami. Ayan oh guys oh. Ano, nangka lahat yan guys oh. Ito pa, papaganyan pa guys oh. Ayan guys oh, dami oh. Ano guys oh, daming nangka oh. Ayan o, kung sinong manghihingi guys ng kao, ang gulay. Ano, dami. Guys, paki-like, share, and follow naman guys. Then comment na rin sa baba guys. Thank you guys.